potem włożymy, kurwa, no przecież nie wypijemy tego całego. Bo mnie szało z dupy. Ja w pyszku ci mam raketa. Akaj. Na butelki. Czemu lingesy? A wzbórz, żeby prysnęło. Czemu? Zaszyląte, no dowej, hopie, na Żeby wydupiło. Ja i dowej, ciulej. Jeszcze nie ma. Ja! O, panie! Li! Lij te piwo. Li! Lij te piwo. Dobra, to ciulowy. No to Happy New Year! Jak wam się darzy? Jadę! Tam jest woda! W sensie szampan. Dobra. Kameruj! No a co robię? O! Wydupiamy! Achtung! Uwaga, leci. O! Wydupiamy. Wow! Już z tego odpalali petardy. Właśnie tak poczuł taki posmak. Do czego? Trzymaj. A tu jeszcze jest. Zdrowie. No to... Jeszcze raz. Uwaga! Ale na dupie. Nie da! Maria. Ein Prosit, ein. Moi drodzy, powracamy właśnie z Rojcy na Bytom po Sylwestrze i czujemy się bardzo dobrze, bardzo fajnie było i spędziliśmy bardzo bezpiecznie Sylwestra. Mam nadzieję, że wy też spędziliście bezpiecznie, fajnie Sylwestra i zachęcam was, żebyście się w komentarzach właśnie podzielili, co żeście robili, czy ktoś dostał tak zwanej dyspalcji, ewentualnie dyznogi albo dyzgłowi od jakiejś petardy. No, mam nadzieję, że nie, u nas się nic takiego nie wydarzyło. Gdzie byliście? Czy byliście w domu? Może byliście na jakiejś imprezie? Może staliście gdzieś tam w Katowicach pod sceną albo w Krakowie? W każdym razie jestem ciekaw i napiszcie, jak tam u was i tyle. Patrzcie, tutaj nie za niedługo prawdopodobnie spadnie na Śląsku śnieg. Na Dolnym Śląsku już spadł. Także czekamy, aż przyjdzie do nas. No i patrzcie tam jako.